I've been waiting for you, Mr. Winter. How do you know my name? Ég var að horfa allan tíman, ég var bara að tala í annan. A hero searching for his daughter. The guy sem er að fara að geta. Though I must say, that castle arouses suspicion. Þetta er hamburger að búið hann. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Þetta er ég fyrir Otto Alexander. Forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire, I can provide. Þetta er að dreipur þig. Ah, yes, yes. Náttúrulega kúkar er sem fucking supplies. I've gotten some new stock. Það er gott að sjá one v one. Við hann og Jóhann. I apologize, but I don't extend credit. Ég sér fyrir hann allan. Ok, hvað áfyrir það hérna? Ah, if only you had the funds. Já, bara á eftir peninga. Hvernig á ég að fá fucking peninga? Selji allt hérna. Selji þetta. Jó. Klikka á þetta, seldi það. No. No. Bara allt sem ég hef. Nei, ekki ammoið, what the fuck? Ég sá ekki ammo. Klikkað. Nei. Ég ætla bara að selja það. Nei, ég sé bara þetta. Ok, bara... Úrst ekki hefði nú. Getur ekki uppgreita nýtt, sko. Ok, fucking lille shoppa. Do let me know if you find anything else of value. Gerður hlutuna fucking ódýr er næst, fyssa. Far ekki eitt fullst þar um ásláttu, hef? Nei, kemur ekki á þessu það. Could Rose be here? Hvor myndið þið þjappi í? Við þurfum að sjá að þeim þrjumur minnur. Alla þeir þeir vinstri. Hún er ljóttist. Nei, hinn er 100% hægra með henni, já. Veitu, hvað sagðirðu? Hvað sagðirðu? Hverju myndirðu? Þjappi. Já. Bara öllum árið mögulegt. Nei, slökktu á þessu hljóðu þessu, veist þetta. Hvaða hljóðu? Þú varst eitthvað að gera hvað svo. Þetta var í leiknum, dæmas. Það vil við hlusta á hljóð sem er ekki í leiknum með það. Hann er með rauðum muted. Já, ég er með það muted. Þú getur ekki gert neitt þess að pirra mig. Looking for Rose. Looking for Rose. Hvað því? Ó, þetta er flugutónu. Fucking, þetta er tjaldsvæðið sem er auðvilegt. Fucking mýflur er alls þar. Mennvad. Þetta er svolítið stórar, þetta er þetta húsflugur, mýflugur eru miklu minni þetta. Þetta er þetta er einhver vatnan dóttur. What's so funny? Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Now, let's take a look at him. Oh. Well, well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special. Mér langar að sjá hversu stór hann virkilega er. Yes, mother. Yes, mother. Fara að sjúga. Sjúðu mína hendi. Fara að sjúga mig. Ó, já. Ó. Já, hérna. Á, já, já. Á, kettari. Új. Starting to go a little scared. Then let's devour his man flesh quickly, mother. I am the one who captured him. Now, now, daughters. Before I have first, I must inform Miranda. Later, well, there will be enough for everyone. Oh, blood. Put him up. Can you skip that for milk? Oh, careful, oh, Ethan Winters.
Herru, ekki fara! What are you doing? Hvað er að gera við? Þeir minna mig Ornju, þessi lúsandi. Fucking hell maður, þetta er bara eitthvað casting couch eitthvað. Ég er að fara aðeins að Mía, kemur til smá. Ha, soundproof gaming gríma, ha? The fuck? You won't wake up from... Halló? Hvað er ekki? Jæja, er það tími til þess að, kíkja á smá vampírur, hvað á ég að gera? Djöðlinn er þessi gæði heppin, eitthvað fekk eitthvað, það voru eitthvað fjórar vampírustelpur sem vildu sjúan, eitthvað, what? Crazy witches. Like a smoke happens. Bara væri ég. Oh, perfect healing potion. Hann er alltaf meið þess í hendan. Greið þess að hendan. Hann er sem sé ég í vinnunni. Hvernig er hann ennþá standa? Wow, ég ætla að selja þetta. Hvernig stendur hann því að labbar ekki á fokkin höndum, hvað meinarðu? Hvernig stendur hann? Við skulum ekki standa hérna, við skulum vera að byrja að kíkja á Mother Miranda. Hvað á ég gera nú? Hvað? Fokkin tussa. Fokkin segja alltaf mikið blóð. Núna er ég að fucking hallucinate. Új fucking rottur, új maður. Eitthvað fara að þrífa hann fucking kjallara. Ég mig spýra hana. Hefnari. Lærast með rotturum alltaf. Maroon 5 fingurinn Historical Maximilian Armor. Nefnir að kíkja á brunnin? Já, nefnir að kíkja á brunnin það, what the fuck? Ekki gera það. Það er bannað. Vó, ok, maður sér hálminn. Já, what the fuck, þetta er historical. Holy shit. Algjörlega rétt. Hello, ekki alveg á mittinu, það er eitthvað endi. Þetta er sko reyndar einn beiglaðana sem passar ekki. Reyndar sólinn þykkar lappir og nú er ég ekki að djúka. Halló, how are you doing? Þetta er brinnar sem er komið í morta. Ykkur varum með, þetta eru allt í dag replikas næst í. Já, ég veit það, mest sko. Og við erum talking about the game. Og við erum talking about the... Yeah.
a big thunder going outside. Yes. I don't think I can play. The thunder of Stuka. That happened 8 years ago. You do not like play around with the leftover blades. Do they never? Now just fly around with them and be annoying. Like go down and go. Giving some old Polish people fucking flashbacks when they wake up in panic. Poland would just shoot one down if they saw it, just instantly, even if it's just for show or some shit. Fucking hurðar eru allar læstar hérna. Helvíði hurðar, aftur læstar. Well, well, Ethan Winters. Nathan Winters. Það bara áfengið þá, get ég tekið nættu. Betra að ekki vera empty handed. Hvað þetta? Ó, jú, ég var notað þennan ring í þetta. Nei, ok. Skiptir engu þá. Alltså du får inventory ut. Och får han i lyklarna. You can pull out the eye of. Det är ingen lyklar redan. Jag är inte menar en lykla. Don't tell him. Ha. Don't tell him. Itta lykeln. Nej, han itta ringen och tagte öga ur ringen. Ja. Okay, never mind. His brother is telling him anyway. The eye of Sauron. Æ, of Sauron. Ég vissi að það var eitthvað, ég andrjóks vissi það. Maroon 5. Egið. Maroon 5 fingurinn. Ah, fucking, þetta tjóldsveiðan. Ég er röndið upp á flashbacks. Já, allt pixelated fyrir þetta að gerast. I haven't cut open a man in a while. Já, það let me string you up. Slice your jug. Family photo. If taken alive, dead, which would you prefer? Sorry, here he is. I can't hold back any longer. Hvað er það að fara? Áttu mér hvað á ég að fara? Húnar? Ég er pappi. Æ! Ekki gera mér þetta. No, dude, I'm a virgin. Please. Læðist inn með rotnum. Ég fæ að sneak peek á. Drifðu þig. Nei, ekki loka. Nei. Drifðu þig. Nei. How the fuck did she not hear you? Or hear him. Mother Miranda. Oh. Trust in the light. Oh, yo, eat this. Wait, did you play the game already, Lindings? No, I didn't play. Okay, then don't say what to do. Sorry. It's for I want him to be clueless when he's clueless, because it's funny. I know nothing. I just. Me neither. I haven't played like anything in this, or watched even. Fucking unskuldi! Oh. Oh. Hvað var þetta?
zombie, það er zombie bara. The fucking scream. Af hverju sé ég nú það fucking shotgun og hóf? Það var svo panning að sem þetta. Oh my god. Fucking ammo. Oh my fuck! Oh, hann kom fucking öskur hann. Hér í fjömm, what the fuck. I can't believe Cassandra caused all this mess. I'm fucking gating. Oi! Fucking piss! I'm fucking... A healthy man's blood. I can't wait. Fucking me! Du klik from me, I'll give me PTSD. Þetta bara húslugur endast. Sama hvað, er allar eins fyrir. You're tonight's mate. Whoa, racist. Where are you going, little one? Racism for me. Þú ert eftir að leifa mér að sjúga. Bullets cannot harm. Hættu að ljúga, þú vilt ekki að ég þig sjúga. You stupid man thing! Og ég ætla að fara að leika við pissu þín. Ég er actually non-binary, actually. This is how feminist it was. Ég er actually non-binary, touch helicopter. Hvað ætla að gera? Hvað ætla að fucking gera? How dare you bear your teeth at eye? Fucking tussa. Hallarbyssu, ertu ekki með hallarbyssu? Jú, ég er með hallarbyssu. I feel no pain. You feel no pain. Take this. Það stennar hann bara. Oh. Góðn í hausinn. This can't be. Fuck, deyði tussa. How the fuck is snow in here? Ekki segja. Ammo. Ekki segja ef að ég er að drepa hann. Þú eitir ammo. Þú ert búin að spila þetta á þér. Ég vil vera bara óviss með þetta. Þú sagði mér eitthvað svolítið spoilaði hann. Þú eitir ammo. Ég er það betra ef ég er klúles. Þú ert að spoilast. Já, ímyndaður ef hann klárar oft ammo í sér. Það er miklu erfiðara fyrir hann. Betra gameplay í vídeo, já. Þannig að Víknes var vindur. Já, eitthvað, svona mikið á. Næs. Þetta ætla ég að nota. M911, næs. Ebbiðu, er þetta hún? Nennar það er í... Nei, þetta er ekki... Nei, oi, mér fannst það út af graphics. Ítt á U, farið í inventory. Já, þetta er alls ekki hún, what the fuck. Hva? Ég kom ekki að lag í streamunni, ég held að hann fann M911, what the fuck. Þetta er ekki hún. Ok. Jæja þá, ég er búin að drepa eina vampíru. Komi svo í mig, komi í mig. Ég tekið ykkur allar. That's actually a bad thing to do for the game, like letting him kill one of the bitches like instantly, like with ease. Cause now we know they're quite weak. Like compared. Núna eina sem ég þarf að gera er að láta að elta mig og svo koma hjá glugga og bara skjóta þér. It's not as scary then, because we know they're weak. They showed us their capabilities right away in the game, what the fuck? Why? Yeah, good night. Look at! Þetta er búinn nættúr, sko. Hva?
þessi staður, ég myndi alveg að búa hérna. Ó, kannski að ég fara hér. Raskan. Geti ekki notað vín í þetta. Heyrðu, notaður family photo. Búin að prófa það, það virkar aldrei. Kannski á ég að gera eitthvað hér. Fara upp stígan hér. Ég hef velið bara enga hemming hvað ég á að gera. Ásgeir. Ásgeir. Hvað? Kíkta hann svo. Nei. Ha? Það er ekki nýtt. Já, fokkaði maður. Það segir ég. Nón, tjú. Kíkta hann svo, nei. Snátt. Það er örgulega eitthvað hérna sem að, æ, fokkin anskoti. Eitthvað examen hérna, gæti verið. Examen, nei, ok, skipt ekki máli. Það er á ekki. Prostate examination. Þetta er búin að fara hérna inn svona milljón sinnum. Af hverju? Ná ekki vínir hér, já. Af hverju? Þú, hvað það gera? Hvað á ég að fara? Það er að bakkraka. Þú varst að opna þetta. Þetta er að setja vínir. Ég ætli, ég staldi í frá hér. Ég fekk lykil. Og ég held að ég veit hvað hurði að opna hérna niðri. Shall I give you the- WOW! Fucking anskoti! Ha? Hvað er það? Hvað er? Hvað er? Slíkjar er! How's it feel? How's it feel? Hvað er drulla frá? Hvernig smakkaðist tungan hennar? Fuck, Joe, mjög vel. Smakkað svo öska. So dry. Hann er svo, hann er svo miklaður kentari. Hættu, hvað? Hvað? Skjóta glugga. Skjóta glugga? Það var fucking öskur í þér. Ég er svo þyst, ég er svo þyst. Fucking pyrrandi hérna. Æ, ég bjargaði mér. Það var með hann að sem að ég man ekki færi í fucking draf hinn. Getum fucking hlut! Hási er þitt hýta, hýla þau. Hýta ekki, hann vill ekki, hann er fucking heimsk. Það er áfram fóið. Æ, ó, það er ég að opna inventory til þess að gera það. Það er við stór helg. Hvað er glugg? Nú er við, ertu með höglabursu skot? Nei. Skjótt hann í hausinn mínu undir. Oh my god, viltu ekki bara fucking sjúga mig aðeins meir? Ó, þetta er enn, nei, ó. Æ, fucking, já, ég náðu að fucking lifa allt. Já, hvað ætla að gera því? Ég reyna að finna herbygg sem ég draf hína tussuna. Svo allt inn er fucking... Þú ertu komið snöður því. Hérna láta hann að fara að elta mig þar. Nei, byrju, ekki fara í gang. Skoðaðu fokkinn að fara aftur inn. Hvað þú gera? Fara aftur inn á það. Skoðaðu snýttunar.
Þá hlaðu alltaf lá... Hvað sá? Nei, verður kjur á þeim, þú ert að labba allt og mikið að hreyfa þeim. Ó, þetta er Rómverjar, ok, ég sá það bara... Nei, við byrjum, hæ, er þetta? Já, já, segmentata, þetta er Rómverjar. Er þetta Indverjar? Nei, ég sá segmentata, byrjum við núr. Nei, þetta er Indverjar. Þetta stóð 6.7. Hvað ertu að gera, kona? Það saga þig. Hilla. Þau eru bara dead by daylight, svorkið. Dead dropið. Ég er fokkin ítti. Það segir mér að ítta. Fokkin ógisleitt, takk. Sjög, pistónu svona nættu núna, sjög. Já, svona... Já, þetta er svona skinn, sprungfint. Fucking ógeslegur. Ekki með pyramid hund. Ásgeir, Silvar í tvö kemur eftir tvo dagar. Já. Shiv T. Þið er búin að borga hann eða? Ég er búin að köpa hann, já. Þú er búin að borga hann alveg sem þér. Nei. Borgum bara morgun, bro. Yes. Shiv T. Já, það er að fara hér út. Epic Games. Bara að kaupa hann, veist. Er hann að Epic Games? Já. Meina að ég ætla að kaupa hann bara, þegar ég talaði hann ekki inn að ég var reynd til að spila hann með tvö langt síðan. Ég myndi bara pre-order hann þá, áður en á sunnudaginn. Því að þá færður ætla eitthvað sérstætt extra, sko. Mamma. Ég hún er bara fucking fljók. What have you done to my daughter? Leif mér að koma hérna. Pyrrus. Opnaði fucking hurðina, kona. Ég ætla fucking nýðka þér. What have you done to my daughter? Það var ekki að drefta óttir hennar. Það var ekki svona pyrrið úti. Blóðbath. Sind í blóðið. Nei, ekki alveg þetta sem er blóð og vatnur, virkulega. Ó, ég held að konan væri hér. Það er hinn örbygginn svo öst. Já, ég bara kemst ekkert í það. Hvað hefur gert við dóttur mína? Braut ekki með disk. Ég reynir að fucking elda hana inn til hennar. Hún er svo fucking heyrnalaus. Hvað á ég að gera núna? Hvað á VS? Ná, það gera. Þetta er svona eldingarleikur. Nice. Ok. Kannski að ég finn, já, examen. Turn statue. Hvað? Ok, ég fatt ekki alveg hvað ég á að gera hér. Þetta er svona púsl. Þeir þurfa öll að líta hvort önnur. Já, bara eiga það. Þið var bara að spoila. Nei, hún á líta konu. Bara að spoila! Ekki segja sýstir, leið mér að gera það sjálfur. Þetta er með vín, svo þetta er, hún er auðvitað að fá sér í glas. Og þeir eru að horfa á... Þeir horfa á henn. Ég er búinn að pre-ordera sjálfur í. Nós. Ég geta pre-installað inn með það. Nö.
Kannski er eitthvað svona journal eða nóti eða eitthvað sem minni þið á eitthvað, hvernig þetta virkar eða eitthvað. Eins og við skærum eitthvað. Já, þetta fyrir hann og þetta fyrir hann og eitthvað. Kannski á ég að horfa á myndinar eða eitthvað. Ég myndi þetta eins og skák eða eitthvað nýtið eitthvað. Ok, svo hún er bara basically, ég veit ekki alveg hvað. Áttu þessa kona, já, prófa að ferða áfram. Já. Það er látið þessa kona að gera eitthvað. Nei, hinn. Þessi? Prófa að horfa á til þessa að gera það. Og látið hestum horfa á hinn, kannski ég virka það. Ég er alveg viss að það virka það, ok. Látið þessum horfa til væri, kannski ég virka það. Koma. Ok, þetta virkar ekki. Koma að gera það hins veginn. Ég prófa það. Fyndi bara klúr segja eitthvað. Ertu með eitthvað journal eða notes eitthvað? Úbyrðu, það er eitthvað sem stendur hérna. Women are blind to male advantages, but the poor shall take their chances to give their lord their bounty sown. Og hún að horfa á einhvern blindan kalli eitthvað. Láttu hann að horfa á kallan að hann að hægra mig við hana. Hún getur bara að horta á þessa tvo. Ég er hina kúnin alltaf, með vínis. Já. Láttu hann að horfa á þá og láttu hina tó að horfa á hver annan. Eitthvað, prófa á hann. Kom með að láta þær horfa ekki á neitt. Bara horfa á hvert annað. Það ætti svo spesial horror, já. Blind. Nei, við því. Fucking pirrandi púsl. Já, komið að láta þá. Hann horfir á þá eitthvað, ég veit ekki. Já, svona kannski. Hún horfir að prófa að láta þeir báða horfa til þeirra. Þær báðar horfa til þeirra? Já. Já, hlýtur að virka þetta. Ég er búinn að reyna hvað sem er, ég er búinn að fucking skilja ekki. Hvað með að þetta svona? Hvað er, women are blind, but the poor shall take the chances to give the lord the bounty sown so that the wine may flow. Ó, bitu. Þeir gefa pokan. Hann gefa til. Hún fær frá þessu. Hún gefa vín. Já, tændi. Má sjá. Jæs. Það gaf hún að finna út sjálfu, sko. Já, núna lifum við eins og þessi gekk gáðar eitthvað. Það er bara eitthvað, já. Það var gúl. Já, ég er bara, ég náði þessi first try, sko. What the hell? Hvað ég anskoði þennan? Vímaður. Hvað er ég að gera? Hopp yfir það. Oi. Það er að skera. Hann er að seifa því. Nei! Það er eitthvað pistol á móti þessum gæja. Holy shit. Það
blokk. Hvernig ertu ekki stöyn, maður? Sýta vatn og fótt byttan. Já, já. Þetta er hvað ég er að tala. Þessi kona er blind eða eitthvað. Sjá hann að rass hjá henni. Já, já, ég er að sjá þetta. Ég sé þetta allt saman. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Jesse! Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him... No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. Oh! To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. Það mun borga fyrir það sem hann hefur gert mér. God, ég vona hún verið pirruð þegar hún verið á eftir mér. Vó, brúspottinn hennar. Þetta er eiginlega flottasti villan sem ég veit mann sé. Hér á mún. Where are you? Ég heyrði eitthvað hljóð. Hahahaha. Svo, hvað á ég að gera? Kenta því. Það er þá ekkert að fara þannig. Ó, shit, ég held að væri hún í smá sinn. Smá brá. Og hvað á ég að gera? Því, þú ert bara að finna dóttu í hérna. Í leiðinu. Já, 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 ég veit það. Ó. Næs. Oh, shit. Oh.
all this for a child who isn't even here? What the hell do- You ungrateful, selfish wretch! Trinkla! My house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to steal- Give it a near the- Property! Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you! Go ahead, do your worst. Oh já, gerðu þitt versta. Oh já, gerðu það núna. Það er bara út af því hún er lappari. So you wanna play games, huh? Yeah, I like games. So let's play some games. Mother Miranda. Hvað sem hún er. Oh my god! Holy shit! Whoa, pretty cool. Holy shit! Before you ever! Það er ekki... Ég held að ég er svona komið nóg að þessum leik. You will learn what it is to insult out dumb class. Þetta átti bara að vera eitthvað grín fyrst, þessu allt einu skarfstað með hendur. Þú er svolítið pyrra. Alls ekki hann. Hlauftu! Hlauftu til baka! Hendi, taka hendina. Taka hendina eitthvað. Severed hand. Hvað á ég að gera? Ég bara hringi. Hann er þannig enn. Lappar, þú veit. Hann er, hendunar hans er bara, það er versta sitsing gerist fyrir það. Ég myndi henda hendin í andlit á honum til að bitch-slap hana í long challenge. Running will get you nowhere! Að hlaupa mér að færa þig. Jú, víst. Þú ert að fara upp reyndar, sko. Þannig þú ert alveg að fara eitthvað. Hvað ætlum að gera að sita hendina? Good as new. Hvað er hann með eitthvað powers? Gerða það líki sýnast þetta? What the fuck? Hann er með eitthvað powers? Hann er með eitthvað. Man, screw this castle. Eitthvað, hann getur, og svo getur hann teikt puttana líka. Já. Það er eitthvað með þessa hendur. Hann er eitthvað, hann er með eitthvað healing powers. Green Margellus. Úlfurinn myndi, þau verður að myrða hann, ég veit það ekki. Úlfurinn eitthvað OP. Það er svægjönd á hann, þannig þarf ekki að taka upp hendi mína. Kemur bara sjókröðum. Find the four angel powers. Hvert á ég fara núna? So we finally meet. Komdu hérna, mér langar að snerta þig. Já, komdu í mig. So we finally meet, ha? Já, ok, þú voru ekki bara að heita þetta. Bara cheesy fucking villum er þetta. So we meet, já, ok, þú voru að heita þetta. Laufti kringu þetta borð, þú mun alls ekki loður yfir þetta borð. Trying to work up my appetite, are you? Hvað er þetta? Það eru bara allir hérna. Það liggur sér sko niður. Fokkinu upp þá þetta.
Fucking utsatt av det. Det tar yes. Godt. Yes! Det tar godt. Mother! Mother! Mother. Oh my fucking god, that is bullshit. I guess I should hold that. Jag ser lika tid om att det är in. I was worried my god, god fucking tussa. Yo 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 yo. Ah, fucking exam. Exam. Ready? Exam. Examine. You're finished. You are finished. Oh my fucking god. Oh my... Hva jeg fra meg? Headshot! Hva om jeg gir? Hold der... High bombs! That's perfect! Jo, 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 jo! Trykler fra hodene! That's perfect! Hva de setter på det? With a powerful attack, så våre henter springer du i krøkket. Ikke han da, i krøkket. Nice, perfect timing. Skal jeg fucking heal meg først? Åh. Og nå er det ikke da, ja. Jeg er krøkket. Nei, vondt i hønn. Ja! Han klipper seg. Han klipper seg. Nei, du rispa jeg brinn under. Du rispa jeg fucking brinn. Af hverju svo mikið, af hverju bara eitt mótur á brinni, það var fokkast skuldið. Hvað er þetta að gera það? Ertu klipp? Þetta er einhvern veginn að kostgó ólpakki, kjáttu það. You're done! Fucking crazy! Fucking crazy, man! Vittu? No! Yes! Veit sko þessu. Oi! Crazy witch! Oi! Það er máli með, sér, af hverju allt Maximilian, allt sama fólkin gerðin af öllu, ha? Þetta er einu brinnir sem... Nei, kannski var bara heill hér, þessa málma. Það er mjög fokkin ólíklegt, Ásgeir. Já, ég bara veit ég neitt. Já, nei, þú er aðeim mitt. Það er eitthvað ég veit allt, sko. Það er bara, þetta var ríkasta fjölskyldan á armínu. Já, þarf að vera vindur, svo degi. Nei, ég pælur í, þetta er kastali, þetta er svona lítill kastali. Mjög rík fjölskylda á Kingdom og svona mjög skild knight sem er best armúrin eða svona eitthvað. Allir með sama armúrin. Meikar er sem sem pælið því. Allir í sama stíl. Allir með sama armúr. Allir með alveg sömu stærð þá brinnu, já. Já, þú valdi bara sama hauð. Já, bara einhver getur risastór gæi armúr sem passa ekki, verða, já. Ertu bara í þessu? Það er mamma hlust á gangsterrap. Mamma. Af hvernig að hlusta á Dr. Dre og Snoop Dogg? Á Instagram. Það er real nigga. Real nigga. You gotta be a real nigga. Bílnigar. Nú veit ég hvert ég að fara. Ég var eitthvað að fara hér að ég veit það ekki. Það er mér að pyrra þig. Og ég sita...
I can't. Ha! Hvað ég þá að sé það? Hvert á ég þá að fara? Hvað á ég að gera? Notaði þetta fáviti? Akkur gerir þetta ekki? Það er ekkert annað sem ég get gert. Think, Alex, think! Ég er reyna að hugsa, það er svona ekkert sem ég get gert. Ég held að ég átti að gera eitthvað þetta með hausnum eitthvað. Þetta hefði meika meira sens, þetta er mjög useless. Vantar ekki hausnum niðri. Þetta, Mark of Pleasure, Mask of Pleasure. Hvað með þetta? Mask of Pleasure. Ég þarf að sýta það. Gerðu það nátt. Skýður það upp. Hún ekki að koma henni. Það var snert í áni bossa. Földu þig. Og kjólasindir hennar, það gerir hennar. Vinstiru. Ha, grinskir kjólasindir. Hún mun örugglega ekki sjá mig. Það er labbað það saman stað. Hún er svo heit. Hún er svo feit. Af hverju erum við hávaxinn? Af hverju öskrar þú? Hvað hún er hávaxinn? Vilt að ástæða... AAAAAAH! Fokkin halvað! Það var svo ekki skýr í... Þú veist að það er ekkert skýr í þessum eins og... Já, ég veit að þetta var ekki skýr... Það var svo... Hvað er í fjandarum jumpscare að þetta? Skýrðu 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 skýrðu. What the fuck, hann er hávaxinn? Hún þarf að beygja sér niður. Já, hún vinnur í rúmfötalaðurnum. Er hann á í dýnum remst upp? Ná í kott á rúmfötalaðurnum sem er remst upp í hillinni. Af hverju kemur hún í? Hvað er þetta á easy mode? Normal. Þú mátt alveg eins kalla mig Ethan Winter. Hún er gert sein. Sein hvað það? Feit, du. Oh my god. Ah!
okkur svitlega þetta. Ég þarf að setja einhvern haug í sér. Það er ekki viss. Fór hérna á hann. Oh fuck, opna þér! Where do you think you're going? Kemst ekki inn. Hún er þetta ekkert það scary, hún er bara svona bræður eitthvað. Bara í að út og sér. Þú vilt fyrir mig að bræða þig. Bræðu mig laus. Jó. Vá, mér er spennandi. Vá, spennandi. Police, put your hands up! Sniper rifle ammo, nice. Hvernig hitti ég ekki? Suckers. Svo kemur hún. Það er alveg rosalega fallegt lag. Nice. Ó, ég á að fara hérna. God, hvert á maður að fara í þessum fucking stað? Ó, kannski á ég núna að taka hausinn. Jebo, jebo, jebo. Oh my god, what the fuck? Já. Hvað er, nei, ég ætla ekki að fara í CS, ég er í Resident Evil. Jú, hvað er endlitlis? Ekki núna. Hvað er náttu að tala við? Hvað sagði þau? Rosenberga. Vil ég fara í endleik í CS? Nei, ég vil fara í hann. Takk smá pásu, ok. Ok, við skulum taka endleik. Gerðu það, bæ. Takk um smá pásum frá þessum leik.